Woi, woi Din, gua denger-denger lu demen sama si Nurlela. Wah, anak orang mau diapain itu? Kasihan. Kenapa lu? Hasan, gue takut. Waduh, woi, bagus. Woi, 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 berhenti. Tuh bu, si Dinnya kita udah openin. Pada senang-senang lu ya. Ah, muka kayak biji korma aja pakai ngaceng-macem. Gua nggak takut, gua sama lo. Lihat kan, antar gua. Ayo bu, come on. Pelan-pelan mak, kancing ini terjinjit lagi. Udah diem aja, diurusin mamanya, ngomong aja. Eden, Eden. Ntar dulu bang, lagi dipakein baju dulu. Mak, ji, itu masih Memet. Memet mana lu? Oh no, anak Ngpo Juju, mak, mau nyamperin sekolah. Oh, anak si Juju, Juju Sengkok. Iya mak, anak Ngpo Juju Sengkok. Kan belakang rumah, di mah rumahnya deket comberan situ. Iya, gua tahu udah. Nih, pakai payusan dulu, lu mah tukang berak di sekolahan. Saat udah mak, pakai balsem, Midin. Lu pakai minyak kayu putih. Udahlah, waduh, ntar melotok lagi. Din, cepetan. Tinggalan nih. Minta dulu, Met. Gue minta duit dulu. Mak, minta duit. Minta ke sekolah. Tuh, 2.000. Aduh, 2.000. Cukup dari mana? 2.000. Ini anak dibagi 2.000 marah-marah, kurang terima kasihnya. Udah malah, Idin mau sekolah dulu nih. Memet nungguin kelamaan no. Ya, malah. Jangan bercanda ya sekolahnya, kalau Ya. jatuh bangun. Assalamualaikum. Salam. Memet, lu kelamaan lu nunggu. Kelamaan. Yuk. Aduh. Met. Woi, Mariasan. Ci. Lama amat lu dari mana? Ayo. Ayo udah. Man. Woi, tamlok gua nih, Met. Di sini gedean, Met. Met. Jah, gua mah tinggalan ini mau digemuk sih. Lu sih, Met. Nah, si Din yang lama mah. Ya, kita ya lu Mariasan, Memet. Itu bagaimana lu tuh digembok? Gampang itu mah. Gampang gimana caranya? Tenang. Berdua Ya, aja lu saya, lu mah. tenang-tenang aja, ntar aja gimana tahu ini. Udah tenang. Lu pegangan gua nih. Gimana caranya? Udah, ayo diem aja udah. Bisa nggak nih? Ayo udah. Woi, ada di mana ini gue ini, Woi, Idin, aduh. Aduh, gue malah salah mantra lu, Idin. Aduh, woi. Mantra. Turunin gue dulu ini. Masya Allah. Nih, baru bener di nih, Din. Iya. Terus, lihat dulu. Salah mantra gua. Duh, wah, Din, ketinggalan ini tetep. Gimana ya? Udah hilang lagi dah. Ya udah. Nih. Udah. Lihat nih ya. Mana? Ye, kan ngilang-hilang. Tenang. Ya dong, Mana? lobet, Mariasan. Robert. Terus gimana ini, Din? Udah tenang, Mariasan. Tenang, Gua mah tenang jangan pikirin aja. gua. Nih, mari lu. Cih, kan bisa hilang, Din. Udah, lu mau pakai segitu aja pakai bingung. Weh, masuk. Woi, rombongan kue dongkal pada kemana ini sepi amat? Cih, iya ya, belum nongol-nongol tuh anak bertiga. Cih, kagak masuk kali hari ini sekolah. Cih, Cih, atau sepi nggak ada dia mah. udah, ntar gua mau ngopen-ngopenin tuh, paling si gendut tuh si Memet. Kagak. Lu ngapain di sini? Datang di sini. Gimana nih gue nih? Cih, Cipen sama lu nih. Dilil pakai di mana? Lu tahu-tahu di sini. Ini mah Dilepatin bukan aja tempat lu. Lu belajar ilmu hitam lu ya. Woi. Cih, tuh si tahu-tahu si Mariasan ada di sini. Naruh. Bisa kaget kita. Iya, tuh dia kenapa datang-datang ada di sini? Cih, iya ya. Duh, tinggal, Met. Terat lagi aja dia mah. Ya, nggak kena. Waduh, ini wah lu badan gede-gede kayak nggak punya mata aja jalannya. Bohongan kaki lu malang begitu. Sana lu duduk. Up, up, up. Nih anak ya, pada recet aja. Lu mau sekolah apa mau main arisan sih? Recet bener. Bono si Idin ketinggalan gue setrap. Oh, jadi pengen disetrap. Tangan taruh meja. Aduh, Bu, Ji, kenapa saya yang setrap? Lah, tadi kan pengen disetrap. No, si Idin, Bu, yang ketinggalan. Segurin. Gua yang kena matu lah. Juga apa? Lu jangan ngomong dia sakti. Sakit ini tangan gua deh. Yaudah, jangan berisik. Sekarang buka bukunya. Kita mulai belajarnya. Ya, Bu. Ya, Bu. Buka. Ini gua ini. Si Idin penawan amat tuh dia. Weh, Ces, tadi si Idin menawan amat. Iya, gue liat juga tadi. Seh, iya, ngerasanya juga gua beda dia. Iya, Ceh, dada kau pesar ser ya. Pakai mantra kali si Idin dia. Pakai mantra, ilmu pelet kali ya. Jadi. Wah, gua belajar aja lah sama dia lah. Ya udah lu mau belajar, muka lu menjelekan. Cuy, parah amat lu, ngatain gua jelek. Udah gua mah pengen dapet cewek aja nih kayak Cang Idin, Ya biar udah. pesona gua. Yuk lah. Hai, Adah, gue mau ribut lagi aja dah. Apa lu, Met? Takut emang? Ji, badan gede begitu. Emang lu berani, Din? Tenang, Ten. Apa ini lu main jembreng-jembrengnya gua? Woi. Si, woi, woi, anak orang lu, woi. Ya, diem lu. Merasan, bagaimana ini? Gimana apanya lu dari kemarin? Gimana mulu? Udah hari ini mah mau gimana gak kita bantuin? Kasihan dia teman kita. Yaudah. Gue curiga nih anaknya. Kayaknya pakai ajian Semar Komeng kali ya. Ajian Semar Komeng apa lu? Aduh, anak gua mah dari orok, udah kayak gini, glowing. Oh, mau ngitung-ngitungin gua lu. Sanip, jangan-jangan bedaket tuh dia. Ya kali ya. Yang bikin dia glowing. Gua minta lah bedaknya lah. Udah minta. Eh, aduh. aduh. Nah, gua sekarang udah agak lumayan nih, percaya diri. Woi, lepasin lu temen gua lu. Jangan sampai gua terorong lu sama gua lu. Waduh. Wih, si Mariasan kamu. Iya. Lu mau ngapain gua? Gua topak lu. Pulang lu, woi. Lepasin woi. Woi, lu pada ngapain pada lari ngemaluin geng? Sama gua nih, si Marsan Ji. si Bantet eh takut. Telorong sama dia lu. Ji. Kuat dia. Atau nggak mau bangku kali. Gua bagi ilmu kali ya. Weh, ini ngomong-ngomong, gua pas pakai bedaknya si Din, nempelin pipinya ke pipi gua. Buset, gua merasa percaya diri jasa, merasa tampan. Percaya diri jasa gua. Lu minta sama si Din dong. Lu, sorry. Wih, biasa. Woi, udah Din. Gua mau pulang dulu ya. Ya udah, Udah aman, udah tadi lu kan udah gua bantuin ya. lu mau mampir dulu gak no? Emak gua bikin gegeplak. Udah lah, gua takut emak gua ngarep-ngarepin. Ya udah. Udah, Met, ayo Met, pulang Met. Hati-hati lu Mariasan, Met. Ayo. Pok, ngeliat emak saya nggak, Pok? Hah? Kenapa, Pok? Pada melongo begitu? Ganteng sekali. Masa ilok muka gue jember begini, yang ganteng. Aduh, ye. Berarti emak gua bedaknya manjur ya? Mantep nih bedak. Je, kan gua lap ini. Duh, hilang dah ilmu gua dah. Aduh. Ji, ini anak mukanya jadi jelek. Ih jelek. Di, mana bau matahari? Jelek jasa. Amit, amit. Gue dikata-katain aja. Gue bilangin sama gue lu. Muka gue jadi jelek lagi.